Amasapen in hiche video hin ve ho jouse, ka nam mipite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin val uve. Tunia hi chu sei ding jong chu kiphat lam aum jeh in hijongle seilou thei chu ahipon. Tunia hi kahin seinom chu hile, imacha bol theina chu kinei hijongle, ikham kham a, ijona kham kham a chu pan ahung kilah dungjuiya, ahung kilah theina pen na, akipan theina pen ti jing u hitin. Hichea hin tuchung jong hi phat chomkhat hi kei jong insung boi, insung hahsa kahin, nu le pa, insung i family te ho, ipi ham dei banga jong kisap lai jou jilou ahin. Hinla Pathen lungsetna jal in tuna chan geiya damtah a akium nalai jeh ahi, neilou gentheina chu achom in um henlang hijongle, lunggel kahin nei kit in, tuni nikhoa kaseinom chu ahile, tuchunga hi Sugnu area lang hihen lang, Churachandpur lang sah a na, hihen lang hijongle, tuchunga hi mi li mun li hi kahin lhengin. Mun li kahin lhendoh na hin, kabol thei pen, eiho chun ibon uvin same ngame chu mi jouse a ding kibol tho pon tin, amasa a ana kipe a, ana ne cheng cheng ho jong na, kakipapi in, amahon jong a video ho jong ahin thot khal khal uvin ahile, langkhat a kagel le phat jong kakiphat lam in hinla, kalung jong among in kakipah in, o, themkhat cha hijongle, hichan geiya aneh thei jiuva, kamkhat cha hijongle aneh thei jiuvin hin, tin kalung among in kakipah in. Tuna kaseinom chu hile, tunia jong hi inbol ding u hi ipi ham tile, kopi na. Mi jouse in ineh theina ding u na. Mi jouse katina pen chu, ta kasei ho hi frontline a hi o. Mipi ahipoi. Kati dan chu, mipi ahipoi katina chu, mi jouse a kapeh tho lou ahin, peh ding ti jong lang kapeh tho lou ding ahin. Hijeh in chun lunggel kahin nei in, kahin ngaito in, mun li hi kopi lum 50 cheh peh dingin hin kakigel in, chuchu abon a chu mun li a chu kopi hi lum 200 hung hi ding ahin na. Hiche hi lum 200 hi, kakho chu hile Sugnu M Phaimol ahin, ihet soh kei ding u ahin na. Kakho uva hi, amun a hi igalah ding, kapeh ding te ho hin amun a hi gakipoh ding u na, agakipoh ding uvin hin kasei in. Tua hi mi khat Sugnu area, Sangaikot lang side, khoche area dinga khu, kopi lum 50 na, lum 50 hi kakihou, alamkai pa toh jong kakihou tan, ama jong hin Tuesday ni le hin hung kilah uvin, nahung lah thei u le hung la uvin ti chu kasei tan, aman jong henge atin. Chule tua hi mi thum hi kivah in, mi thum hi chi nei man a kibol ahilou jeh chun, ken in jong siki na a, kicho a, genthei tah a kibol ahin, frontline a inampi sunga dinga chu ibol thei pen, apha, ijo kham kham a chu kibol ahin. Kopi le alu hin lhahmona neipon, salah jong alu ajaovin, chule kopi jong hi atamai hon jongle atoiyin, changpah jong akihon theiyin, mi tampi lah dinga jong chu isat pan pan a na, alu toh iga pal jongle chun atoiyin, hijeh chun sa le le in lunglut le ipi ham, kichu hih jongle na, tua hiche kopi tu chu hin kopi lum 200 hi frontline a dingin kakipedoh in, hiche hi ala ding hi mun li hung hi ding ahin. Tua hi mun khat hi confirm ahin, abana mun thum hi koi hung hi dem. Hiche akilah ding ho hin amun a akilah ding ahi. Akilah ding ahin, amun a khu nache u le, nache uva nahile, langa ikihouto uva le, chulanga ken asat ding te thu kapeh le na. Chuche chu nangho nache dungjui uva chu amahon kopi chu asat ding u ahin, amahon asat doh sau chu nangho nakipoh ding u ahin, mun khat na hi lum 50 hi ding ahin. Hijeh chun kasei nomna pen chu, chu chu, ei sanga bol thei, ei sanga hou mi tamtah aum e. Hinla kasei nom chu, kanei jeh a kabol jong ahipon, kanei lou sasa insung hahsat genthei tah a nampi ngailutna jal a kabol ahi, kahin bol ahi ti chu, kanam mipite ho koma jong kasei hin tin, atui atui lou thil chu ahitan, Hiche gopi hi lum 200 ahin, tu chunga dinga kahung kipehdoh na hi. Hiche hi nangho a la si, ahin la ding ho sese in jong kipah tah a nei na sanpeh uva, frontline a ana kha ho jouse jong, imacha hi hih jongle na, ana kha ho jouse jong kipah tah a aneh theina dingin jong, ipi ham, kahin tem uvin, kei jong kakipah in na. Hijeh chun tu chunga hi February lha ahung hitan, amun chai, amun a hi kipoh ding. Eiho, ikihoumat ding u, ikihoumat jou phat uleh, nache diu nikho le chun ikijahmat dungjui uva chu ibol diu ahi ti toh chun kahin seinom in, asao tam sei ding jong ahipon, kon khat in video a thu nahin sei teng le, nakai sao ji atin, mihem kiti chu kibong lou ahin, akah le ithuseina a jong hi, ipi ham gasao maithei, ahiloule, asei ji hetlouva jongle na, chomcha khat sei ding, khosao tah kiseidoh ji ahin, kei hi chulam bang hi kahin, neina hetthem diuvin jong kahin tem uvin. Next a jong hi mipi te ho kilungtona a na, hiche Joy Baite official group, official YouTube channel hi, hiche vang jong hi tam hih jongle amasa chunga in jong chun sum ini mu uvin na. Ini mu uvin, tachu pi kham kham chu amun mun a ini kihom in. Tu chunga jong hi next a jong hi ihin mu kit ding u ahitan, tua hi kavet le 100 alhing kit tan na. Alhing in hiche jong hi ahung kilah doh doh le, frontline ipeh diu ham, chaga te genthei te na, ho ipeh diu ham chu hung kigel ding ahin, hoilang joh chu khoh jom, hoilang chu ipi ham vet le le ding ahin. Chuti dungjui a chu kichal ding ahin. Sum le pai holna ahilouva le, thil hitia ikhat ho dinga vang chu YouTube kini um ahipon. Hiche chu amin in kei min kimin pu henlang hijongle mipi te ho a ihi, ahin na. Jong chu ajat jat in jong ana gel dih pou hitin. Chujongle neokhat kaga sei be nomna ahin, mi kimkhat in nang sanga bolthei, nang sanga thilpi jong aumin, koiman aseipoi ti jong aumin, hichu okay na, kahethem e. Ahinla, mihem hina jal a chu, ikipana ithilbol khat chu, na, iphondoh a, ahilouva le, ipi ham, hitia thil kihetsahna, online a kona hi mi hung kikihe, hung kikihe a, hiche hung kihetna a kona jong chu aphathei phamo jong hung kiseidoh ji ahin. Hijeh a hi chu hoiya kisetna igel lou diu ahi, hiche YouTube a kahin sei ho hi, asetna lampanga ilah lou diu ahi ti toh hin, kanam mipi te ho, sopi u le nao te ho kom jousea kataona ahin. Hijeh chun tuni nikho a hi chomcha kahin seina chu chan chu hitante. Ala ding hon, keiho na, kakhouva, Sugnu langa kho na. Contact nga, call a kihouna, ahiloule, ikihouna uva kona chu details chu phaten hung kisei nantin, amun chu Sugnu lang ahin, chu mun khat cheh hi gopi lum 50 ding ahin, tuchung mun li kalhandohna hi lum 200 ding ahin. Hiche lum 200 ding pa hi mun li ho toh kahung kihoutoh phat le, ikihoutoh dungjui uva chu langa hi min asat dinga, kangansi hon ansat ding ahi ti toh chun kasei nomin, kakipah e, tunia chomcha kahin seina chu chan chu tante, seikhel seival um jongle kingaidam u hite.